Una naman ti amin ma'am, dati nga rangte nga talaga, muna dakkel unay ti maitulong na, nang runa kadagiti ti barangay mi, kastamit kadagiti madalyasatan ng barangay. Which is nolente ngamin iti naglabas, history kaya mapo, kuna di kita po kagawa di tayo, dati gaya makalsada, iso ti Old National Road. No amu tayo po, dati lumasat nga mabanggi, iso ti Euro deta kami ne. Dati dakkel nga talaga, ti masakupan ng madalanan na, which is gaya pa nga hanggunay na yung datay, nga dito gayam connecting to Dingras, which is kukunik amin dito ma'am, nga kalsada. Dakil unay iti, adot mabenepisyara na halangay iti barangay mino, dikit nagka-adapay sabsabali nga iling mata. Ano ma'am, dito muna-unay, dito barangay Dimanga, kastamit iti barangay Tunuton, ken sumatpot pa dito iti ma'am, iti nuamuta, iti bagot, iti parte iti Dingras no ka di ma'am, ito nga part. Iti Dingras di ma'am, second district. So itatan, dati rang tayo, arat na pasama ka siya. Dito iti, sigun di pa nagawin ma'am, madamamit palang ongoing met, may na-stop sa, palang iti kadagiti nga gundaway, ta sigun iti panagkita tayo, ta dapat dito ko na, itatay nga, ada phase 1 na, ada phase 2 na, which is tuloy-tuloy tumit nga may implement pa siguro dito nga proyekto ma'am. Kami ma'am, kasi ti barangay, monitor kam laeng, limitado met kami di participation ni regarding kadagiti proyekto, iso nga, kami met unay kwano ka ma'am, barangay. Sir, amo yun na sinot contractor na dito. Dati phase 1 na. Dati phase 1 na ma'am, based on quoi, dati sa, iti, jaka mo ni Pansan, ni Apo Nortex, jaka mo ma'am, actually, Nortec Builders, ape awanti placard na Apo. Aday di ma'am, aday di actually, aday ma'am, ngayon kaputa, dati kami naglabas nga, ma'am. Jaka mo nikat siguro ma'am, di nga placard. Ada placard nito. Kano nga nag-start sir dito? Actually ma'am, yung Jack Mariro, mga siguro 2025. Last year lang. Yes ma'am. So nga napakaman ti barangay Apo, hindi marugyan ti Well project. sir, may damit na dakang timultulong met kadakwada regarding ti panakay-put up nun makita yung dito silaw na itata. Imun monitor met ida po. Tanang nang kung kita dati barangay tayo. So makipart na makita tuloy akit may technical kwa mo di mawama. But ti point dakit makita tayo met nga talaga nga digito makita tayo met digito existing landok na kada reinforcement nakit makita tayo met tapintas met ti panakaaramit naman. Ako siya sa official ti barangay at ako nang tanag. Kinagpaiso na sir, mo tayo miten social media talaga. Dati ko pa ma'am. Ngayon, kada kami ti masaw ki Jai, sapay ko mata, tilikid ki daw telatan. Once and for all, tapno, may lapas dahil nga proyekton, tapno kadlaing, tinang nang runay ng nga kitkitain tayo ako akit siyempre, dito dumanong ngamin tilayusen, kakaasimit, dito babarangay ng mga pektaran, awan nga minti access no konser nga sumbre kiti sentro nga kwata sapay kuma palubos siya ako ta dati kadati amin itata malpas nga hanune may mabayagan tapno nang runa no ba dumanon tumanen iti tiemputi tudtudo laylayos kada ko tapno dadto medlapag na nagida po nga kabarangay. Awan ti mensayo kina po presidente. Ilang sir apo nga ako akit siyempre kata kami akit pakaseknan na amin dati panakay alisto kuman nga panakay lepas dati nga rangtay tapno dadumit lang ti mabenepisyaran tayo nga, kailan tayo. Di lang nga po ti pa tayo. Sapay ko matamalpasin dap no.